datang di konten Tidak Kreator. Pada kesempatan sore hari ini kita langsung datang di Gria Mandiri, yang mana di Gria Mandiri ini ada peternakan dan juga pertaniannya. Nah, pada saat ini bosnya atau ownernya lagi ngobong merang. Ini tidak tahu apa ya, kenapa harus dibong. Tapi sebelum kita bekerja ngobong merang, ya toh, alangkah baiknya selalu kita panjatkan salam Tani Utun. Nah, ini Mas Wito, kenapa merang kok diobong ini, kenapa? Ini adalah pertanyaan yang dasar dari saya, yang memang saya ini jarang menjumpai orang itu ngobong merang. Yang biasa dilakukan orang-orang itu biasanya orang ngobong boto, orang ngobong kayu, ataupun ngobori tawon, kan seperti itu. Nah, ini merang ini dibong, ini bagaimana ceritanya ini? Untuk apa? Jadi saya dari di dunia pertanian, Kang, yang sempat saya baca, itu kan ada unsur karbon. Kalau manfaatnya karbon ini apa, terus terang saya juga belum memahami banget gitu ya. Tapi yang jelas yang saya alami, ini sudah beberapa kali saya membakar sekam ini, karena dibuktikan bahwa kondisi tanah yang lengket jika ada sekam bakar ini biasanya menjadi lebih remah. Otomatis porositasnya juga semakin tinggi. Nah, kenapa sekam? Karena kita dapatnya itu lebih mudah. Kita tinggal ambil ke penggilingan, kita bakar, itu selesai. Tapi kalau kita ngambil dari alam, misalkan pakai ranting atau pakai daun-daun kering, itu kita juga bisa sebenarnya. Cuma kan dari sisi pengumpulan kita susah. Itu seperti itu. Ya, ternyata wong tani juga mau coba buku. Tak kira wong tani kira mau coba buku langsung praktek. Mbak ini tani ini tani ora utun ternyata. Jadi kutu buku barang gitu, Mas. Jadi memang begini, Mas. Kalau kita bicara tani tidak baca, itu diibaratkan gini. Kita kerjanya tanpa teori sama dengan ngawur, kan begitu. Nah, paling tidak kalau kita baca, itu pun kita belum tentu berhasil loh. Makanya kita baca dulu, kita praktek. Nanti kesalahannya di mana gitu kita evaluasi, tapi kita punya patokan di situ, punya dasar di situ, kan itu kan lebih enak. Berarti bertentangan karo tani utun. Nek tani utun itu kita kerjakan, ya toh. Setelah berhasil kita bukukan, dan akhirnya buku itu dibaca orang lain, dan itu ya. Wih, mantep. Tapi kan gini, kalau bicara tani utun dengan sistem yang seperti itu mungkin zaman dulu ya. Zaman dulu kita praktek dulu, baru kemudian kesalahan dievaluasi, dibukukan, dibaca orang lain, kan begitu. Sekarang ini kita sudah eranya sudah maju, kan. Jadi baca dulu, kemudian praktek, yang salah di mana kita evaluasi, baru dibukukan, kan seperti itu. Iya, luwih mantep nih ya. 2 kali dikerjakan, 1 kali kegagalan, kan. Nah, harusnya gitu. Ini fungsi dari merang dibong atau sekam diobong ini untuk apa sebenarnya? Fungsi bagi tanaman. Kenapa kok harus apa ya? Kudu dibong loh. Kudu dibong. Seandainya mentah untuk menghemat waktu, ini mungkin ada dampak buruk atau bagaimana ini? Kalau yang saya alami, ketika merang mentah langsung kita campur di media tanam, apalagi perbandingannya katakanlah 1:1. Sifat merang ini dia menyerap air. Nah kan, kalau sudah menyerap air, merang mentah ini akhirnya kan terfermentasi di dalam tanah. Nah, biasanya ini akan mengundang jamur penyakit di tanaman, kan seperti itu. Tapi kalau sudah dibakar, otomatis bibit-bibit penyakit yang ada di sekam itu kan sudah mati. Nah, nanti pelapukan di dalam tanah itu lebih cenderung ke sekam yang mentah sebenarnya. Lebih cepat atau apa itu. Ini lebih awet. Kalau saya kenapa cenderung pakai arangnya, itu meningkatkan porositas tanahnya. Jadi tanah di sini lengket, Pak. Itu kita enggak, kalau kita ngambil yang mentah itu nanti dia akan lebih, kekaraman airnya itu lebih kuat, bacek lah istilah Jawa ini kan ngono kuwi. Nah, ini gawe iki insyaallah misalkan ditaruh di media tanam, gulutan, itu biasanya luwih apik, luwih remah. Jadi luwih gembur. Sangat bagus untuk porositas tanah. Lagi pula kalau kembali lagi kalau yang sempat saya baca, namanya arang di dalam tanah, dia akan menjadi rumah mikroba pengurai tanah. Akhirnya akan berdampak pada penggunaan pupuk kendati.
Jadi mikroba iki bangsa halus sisan iki. Bangsa halus kuwi aku wis gak iso crita namane dasare mikroba aku dari saya membaca. Nah, intinya mikroba iku opo ae ya aku ndak iso cerita Mas, masalahnya ning jero lemah kuwi yo wis angel digoleki kecuali lek kaya rayap, semut iku kena didelok, saya tawon kena didelok. Kuwi sik rada bangsa kasar, cuman nek sing mikroba organisme iki kan wis bangsa halus sing ora ketok delok mata kecuali gawe alat. Nggih. Nah, nek saya membakar ini memang sudah 2-3 kali dengan teknis yang seperti ini. Makanya saya ketemu dengan Mas Hari, ini yang sudah berpengalaman bakar sekam, entah yang lebih cepat ya gimana, yang kelemahan atau kelebihannya kayak apa. Beliau nanti ini bisa mengkritik wis sampean lok-lokne wis ndak popo. Intine bar dilolokne iku benere ngene kan ngoten. Jadi kuwi jenenge koreksi keharusan. Jadi nek dikritik, nah nek wis bareng kritik kudune awakmu ki ngene sing bener dikai contoh. Nah kuwi kan sing diarani intelek tenan iki kuwi. Ora kok kaya aku ngruwitik sampean ning solusine ora ngerti kan. Bener iki provokator ya. Gimana Mas Hari? Ini kok nek aku ndelok ya kurang pantas bakar kok ngono alate minim ra duwe opo piye kan. Monggo ini komennya gimana? Ini sing bener iki bias. Iki cara komenku ngene. Iki jane sing dibakar iki pirang kebo. Pirang karung lah. Rencana iku 15. Karung iki yo oke lah, Mas. Standar SNI yo burung iki. Standar SNI. Bakare sak Saiki ngene iki, Kang. Tapi lek bakare iku oke. Kok mismene iki udah sampai ini kapan? Nah, iku masukku kan gini. Terus terangnya piye yo. Pertama itu memang keterbatasan alat. Pengalaman soal bakar sekam baru 3 kali kan. Nah, itu memang di awal-awal kapasitas bakarku ini paling ya 3 karung, 4 karung. Makanya itu ngene iki dan waktu itu kan anggap itu berhasil. Tapi yang hari ini saya mau bakar itu 15 karung. 15 karung. Nah, dengan asumsi di langkah pertama kedua kita anggap berhasil, tapi kan kapasitas kecil. Nah, itu tak gede nih dengan alat yang sama, itu piye? Soalnya aku biasanya nggak cerobong itu 1, itu cukup, misalnya sekarung, 2 karung cukup. Tapi kalau 4 karung itu kadang tak kayak cerobong 2. Nah, nek 15 iki cerobonge kudu piro, dhuwure kudu sepiro, iki aku ndak ngerti. Jadi syarat bakar merang iki enek loro kan. Jadi siji alat jarene Mang, sing loro pengalaman. Lah iki duwe alat tapi kurang duwe pengalaman. Piye dadine iki? Iya repot iki. Ya dadine dadi Mas, kurang maksimal, Mas. Kurang maksimal kok, kurang cepet, kurang efektif. Ya, kurang efektif. Dadi ngene, Mas. Sing wis tau tak lakoni. Ketika awake dhewe iki sing bakar sekam dengan jumlah yang bisa dikatakan 5 karung ke atas. Nah, iku usahakan cerobonge iku aja mung 1 loro. Paling ora ya 6. 6 malah. Berarti lek 5 karung ke atas cerobonge kudu 6. Jadi ya bener bertahap, ndak sekali bakar kabeh. Tapi paling ndak cerobong iku luwih akeh luwih cepet. Katakanlah sampean ngebong merang iki 2 atau 3 karung. Sampean bakar bareng ya. Nah, iku sampean kei cerobong paling ndak 3-4. Iku 2-3 jam jadi, Mas. Oh, berarti luwih cepet ya. Luwih cepet. Krono alat tapi krono pengalaman. Terus dhuwure cerobong iku sak piro, Mas? Dhuwure cerobong iku kondisional ambek tumpukane sampean sekame kuwi mang. Umpama sekame sing sampean wakeh pisan dhuwur ora apa-apa. Yang penting cerobong iku aja mung 1 loro. Ya. Semakin banyak cerobonge, makin cepat. Iku semakin cepat. Ya, terus nek cara bakar merang ini, Mas. Kuwi enek ilmune ora terkait misalnya nek angin iki kan kadek mangan aku kebeleken ae to. Misale kudu lurus apa ya kudu neng ruang tertutup apa piye ampreh ora mencemari lingkungan. Terus ya, udara lah terutama. Udara lah terutama. Aku kan nek wong liwat bakar 15 kebo seriat ning dalan. Oh enak-enak pacaran akhirnya malah keganggu watuk-watuk sangit ya kan. Iya sangit. Bener. Nah, iki enek ilmune apa ora? Aku ya pengen ngerti. Yo sebenarnya kondisional. Kondisional. Umpama sampean bakar iku sebenarnya sing api. Cara sirkulasi udara iku bebas. Jadi cara nggone iki luas. Ora nggon cepitan ngene iki. Dadi umpama sing bakar akeh iku yo penak. Terus keduane iki bisa dikatakan apa yo? Konyol sih.
Sampai anak bakar merang ke ora semainan karo mbok wedok. Terus mbok wedok iku mari umbah-umbah. Biasane diprotes entek-entekan kan. Lek iki pengalaman. Pengalaman. Regane opo? Sangite ku nemplok ning jemuran iku wah lumayan. Apa meneh iki ya untung. Yo rada rene lah no. Untungnya iki sekam hasil selip yo, Iya. sekam selip. Heeh. Nek sampean sekam iku teko kepean pari Ke sawah sing iku. sing tapenan ngono kae. Iku Luwih sangite yo luwih sangit neh, terus yo luwih suwi. Jadi Tapi prosesnya lebih lama. Beda ambek sekam sing hasil selip. tapi bagiku apik sing kepean, Mas. Awak dhewe ora nandur iso tukul lho kuwi. Iku lek ra kebakar sempurna. Nah, terus gini Kang, nek sampean sempat terlontar nggih kondisi terbakar sempurna dan tidak sempurna. Nah, saya pernah iku ngalami salah sing pembakaran pertama. Iya. Iku ya mergo ndung di pengalaman. Jadi intine mek mikir maca tok teorine koyo ngene iku dipraktekne kan. Ternyata iku dadi awu kabeh. Nah iki lho, iki dadi awu iki piye padahal ya dipong karepe golek arang ora kok golek abu kan ngono. Dadi ngene yo Kang, iki yo amit yo. Yo ya kudu no, ora ati ngono ora ndang iso iki. Jadi ketika sampean bakar ngene iki, lek iki wis cara hitam iki wis tembus jopo, iku wajib sampean Walik. Lek ora sampean walik, jero iku dadi awu. Berarti mali kaya goreng telo ngono kaya. Iya Kang, diwalik. Dadi umpama ngene iki apa tumpukan ngene iki songkong ngisor yang dhuwur, liling. Iku iso merata. Ya nek kuwi modale alat berarti sekrup kuwi kudunan. Yo scrub bisa. scrub. Lek pemerane scrub yo pokoke sing penting tinggi malik kuwi ndak leder, ndak kobong ngono. Lah iya iki. Pacul iso berarti. Iso. Mergo aku sekrop lan duwe iku pacul. Tapi angel lho, pacul madepe rono, nek sekrup madepe rono. Iya, ya kuwi Mas. Mergo kaya terbatas memang lho. Lek sampean ngomongne dadi awu iku berarti timingnya sampean pas malik iku kasep. Oh. Dadi iya, ndak iya, iya. apa ku ora kok sampean butuh ditumpuk kayak cerobong tengah dibuang terus engko ireng kabeh ngono, ndak. Dadi wajib sampean walik. Makane to lek obong-obong niki enek kancane dhewe iso dadi awu. Iya kan. Jadi nek ngobong ya memang kudu ngebong enak koncone ngono lho. Lek ora enak koncone ora enak dibong iku manene. Oke, lek wis kuwi Piye Mas Hari? Praktekno Mas Hari ilmumu. Aku yo penasaran. Mas yo aku iki apa yo ndelok-ndelok ning kan yo saiki ngene iki terkait cerobonge sik Kang. Aku kan gawe yo iki ngomongne alat sing enek memanfaatkan sing ndak termanfaatkan. Iku sing tak gawe kan ayaan pasir. Akhirnya yo jelas bekas sih. iya bekas, jelas bekas maksudku. Anu iki cap randu. Cap randu. Lah mbiyen tuku tapi. Ngono. Maksudku ketika aku nggih cerobong gawe ayaan pasir. Terus kondisine bekas otomatis kan yo panjang lebare otomatis kan ndak iso diukur to Mas. Nah, iku opo enek to alat liyane sing mungkin selain ayaan pasir maksudku. Misalnya gawe besi. Bisa, pipa besi bisa. Neng yo balik maneh Mas. Awake lek gawe cerobong besi, iku otomatis yo tuku pipa besine. Mari ngono sik bolongi. Yo lek awake lek sampean iku duwe bur dhewe, bur besi. Ku iso, lah tapi lek ora duwe kan yo panggah nggo nyang elek tukang las apa sing duwe bur besi. Berarti bedone kuwi Kang. Nah lek gawe senajan ran duit iki ya apik dadine ngono lho maksudku. Jadi lek pengen sing maksudnya yo sing simpel lah. Gawe cerobonge simpel yo ancen gawe ayaan pasir iki. Ya lek ngene kan ning toko kan yo. Nah, cara mudah didapatkan yo, cara harga pun yo wis simpel Cuman nek welingku nek awakmu iki sering ngebong ngene, ya pisan tuku mesti bolongi pisan kan luwih awet. Sampeyan ora intak-intik. Nah, lek iki paling iya, intak-intik ning toko bensin wis piro. Cara iya to lek diitung. Ketahanane cerobong iki jelas kan wis kurang. Terus ini Kang, nek terkait pembakaran, katakanlah kita membakar ini jumlahnya banyak, sampai 1 tak, oh 200 tak. Yo, iku mau kan solusinya lah oke, otomatis cerobongnya kan tambah akeh. Nah, kemungkinan arang sekam bisa didol ora? Yo bisa Kang. Ekonomi masalah iki. Bisa. Yo, saiki balik maneh ambek tujuane sampean. Ketika bakar sekam iki, mbok gawe ning lahan pertanian sampean dhewe. Ya. Apa mbok dol dalam wujud arang sekam. Yo lek iki salahke didol nang anu kuwi, pasar kembang kono. Soalnya kan yo jadi ini memang panggah enek lah nilai ekonomi ini aneh. Dan untuk saat ini memang konsentrasi saya itu membuat arang sekam itu untuk lahan pribadi. Terus terang gini, pertanian yang sekarang ini sudah kami laksanakan di sini itu
kita kan semakin hari itu pupuk dan kebutuhan lah, intinya kebutuhan untuk produksi tanaman itu kan semakin mahal. Nah akhirnya kita bagaimana mengantisipasi ini, gitu kan. Makanya kita belajar praktek, membaca praktek, kemudian kita evaluasi. Nah, kita butuh arang sekam ini kalau saya di lahan itu biasanya sebelum masuk ke lahan saya mix dengan kompos. Itu terserah lah mau kompos kambing atau kompos lembu, itu terserah kita seadanya. Jadi kita memang menggunakan bahan yang memang dalam tanda kutip itu tidak ada manfaatnya. Itu kita manfaatkan. Siapa tahu dengan pemakaian kompos campur arang sekam, kita masih pakai pupuk sintetis ini juga Minim lebih sedikit gitu loh. Kita bisa menekan HPP-nya. Kalau kita menentukan harga jual, itu kan urusannya pedagang, kita nggak bisa. Itu yang mendasari kita untuk berinovasi lah istilahnya. Piye carane aku nandur biayane titik, hasilnya sing akeh. Saiki aku takok iki. Dari Mas Victor. Nah, saiki yo ngebongi merang cara kelebihane gawe sekam mil, sekam bakar ambi ora yo apa sih. Sing loro, tak delok media tanam yo mesti enek sekame to. Tanduran kembang apik-apik nggone wong sugih-sugih lho, pot-potnya tak delok weh kok enek sekam bakar. Jadi pengen roh kelebihane kuwi apa to jane? Nek pengalaman saya kan, itu kalau pengalaman saya yang dari bacaan ya. Yang saya dapat ini. Di awal saya sampaikan bahwa arang sekam atau karbon itu kan sebagai tempat mikroba, rumah mikroba. Bangsa halus Banggan. Jadi nek awake dhewe gawe arang sekam dicampur kompos, bagaimanapun kompos kotoran hewan itu kan tetap ada mikrobanya di dalamnya. Tapi jangan dibakar, si komposnya loh ya, jadi jangan dibakar. Nanti mikroba dari kompos dia akan masuk ke arang sekam sebagai rumahnya. Nah, kemudian setelah itu dicampur di lahan, di media tanam, mikroba berkembang biak di dalam rumahnya yang berupa arang sekam tadi, itu akan mengolah pupuk yang kita masukkan, pupuk sintetis lah misalkan. Nah nanti pupuk sintetis ini karena ada mikrobanya, dia akan terolah secara maksimal di situ. Otomatis pertumbuhan tanaman juga akan meningkat. Piye pendapatmu, Bos Hari? Awang sing kulino dolanan kembang bakar-bakaran. Begini Mas. Nyapo kok gawe media sing dicampur arang sekam. Iku maksudku aku kan yo baca buku cuma jarang lah. Jadi butuhku yo gawe tani utun tenan berarti. Tani utun awak. Yo sebenarnya diomongne utun yo kena ora yo kena lek ora. Bebas. Nasional Mas. Wong saiki sik iso maca buku berarti kan tanine ndak utun. Ora utun. Ya nek ora iso maca buku praktek Betul. terus ketika awake dhewe ku gawe media tanam katakanlah untuk tanaman hias lah, kembang. Iku siji umpama dipaket nih, bobotnya lebih ringan. Ekonomi berarti. Jadi secara berat lebih ringan. Terus kedua nih, kaya diomongin Mas Wito mau, arang itu sebagai rumah mikroba, terus apa meneh awake dengan main sistem pupuk cair, itu sifatnya arang yang menyerap air, lagi kan nutrisi itu tersimpan yang arang itu mang. Akhirnya tandurannya itu lebih, cara pertumbuhannya lebih apik lah Kang. Timbang gawe media kasarannya tanah ambe kompos. Biasane nek sing tak amati ketika aku nandur kembang sing gawe full tanah ambe kompos. Ketika waktu yang lama tanah itu mesti bantet dadi bentuk polybag kan. Padat. Terus digawa ya abot iku. Jadi secara berat anjen cara di packing lah itu luwih penak. Umpama dilongi mediane pun ndak begitu pengaruh stres ke tanaman iku mang. Nah wis terbiasa ngrokos ya. Jadi terbiasa ngrokos, jadi umpama ada pengurangan media itu deh stresnya itu bisa dikurangi. Jadi siji yo lebih ekonomis, katakan lebih ringan yang berat ketika mengatakanlah awake arep kirim utawa ngeterke ning ngene pembeli. Kulek sing mate ngene karo tanaman hias. Keduane ketika ada pengurangan media tanam itu stres tanaman juga berkurang. Terus ketigane
jelas ketika waktu yang lama media tanam itu tetap itu sing mau itu sing tak alami neng dunia tanaman hias. Jadi jos sih. Jadi nek misalnya tuku kembang apa milih sing enek Enteng. media taname kan, sing ciri khasnya enteng kan. Jadi awake dhewe ngrawate yo penak, ora kaya nek bantat iso loro ngebrok sikil. Ya kuwi mang ketika dadi katakanlah kaya ning dunia tanaman hias ya Kang. Ketika di packing terus nanti kan yo kabeh iki ben padha senenge. Kita dibeli tanamannya seneng. Nah, pembeli pun seneng mergo apa? Kita memberikan pelayanan terbaik dengan ongkos kirim yang tidak begitu mahal. Nah, akhirnya kan tanaman sampai di tempat juga masih segar. Itu kan sebuah kepuasan bisa dikatakan melebihi toko regane kuwi mang. Ya, berarti slogan jenengan itu Anda senang, saya kenyang kan. Nah, betul itu Cocok Kang. kuwi, cocok kuwi. Jadi Anda senang, kami kenyang kan. Yo, dilanjut Mas Heri. Jadi Oh ya, siap. dilanjut. Ya mungkin itu untuk ngobrolnya ya, Ya. ngobrolnya. Ya dilanjutkan saiki praktek wong jenenge tani utun ora praktek Ya. ora apa iki. Ora jos kan. Ya monggo Tidak kita kreatif. praktekkan terlebih dulu.